Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadinil amin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du Fa inna asdaqal hadith kitabullah Wa khairal huda huda Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Wa syarral umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Wa bisanadi al-muttasil ila al-Imam an-Nawawi rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumi babul itsar wal muwasati. Bab itsar mengutamakan orang lain wal muwasati dan membantu orang lain. Kita masih membicarakan tentang bab itsar. Yang sama-sama kita muliakan para habaib, para asatidz, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin hadirat jamaah Majelis Ta'lim Riyadhul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hadis pertama daripada bab itsar. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu beliau berkata, Ja'a rajulun ilan Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Datang seseorang laki-laki kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka berkata si laki-laki itu, inni majhudun, aku orang yang kesusahan. Artinya si laki-laki ini minta makanan karena dia sedang majhud, sangat kesusahan. Fa arsala ila ba'dhi nisaihi, maka mengutuslah baginda Nabi akan utusan kepada sebagian istri-istri beliau. Faqalat, maka berkata istri baginda Nabi yang bersembilan itu, ketika di Madinah itu tinggal 9 aja yang berkumpul lawan Nabi, Aisyah, Hafsah, Saudah, Safiyah, Maimunah, Ramlah, Hindun, Zainab, Juwairiyah. Adapun Sayyidah Maryah Qibtiyah itu dipisahkan dari yang lain. Nah, jadi yang berkumpul itu bersembilan dalam satu ruangan namun beda kamar. Jadi diutus kepada sebagian bini Nabi, adakah makanan? Lalu ujar bini nang saikong, walladzi ba'atsaka bil haqqi ma indi illa ma'un. Demi zat yang mengutus engkau dengan benar, ma indi, tidak ada di sisiku illa ma'un, kecuali air. Thumma arsala ila ukhra, kemudian mengutus lagi Nabi utusan kepada bini yang lain nang saikong pulang. Faqalat mithla dzalik, berkata bini nang saikong mithla dzalik, seumpama itu. Hatta qulna kulluhunna mithla dzalik, sehingga berkata seluruh istri-istri baginda Nabi berkataan seumpama itu, bahwa di rumah mereka, di kamar mereka tidak ada makanan kecuali air, kecuali banyu. Ini kehidupan Nabi. Beliau sangat sederhana. Seluruh harta yang datang dari jizyah atau pajak-pajak negara yang tunduk dalam wilayah kekuasaan muslimin, seluruhnya digunakan Nabi untuk dakwah di jalan Allah. Bahkan untuk keluarga Sidin sedikit-dikit sehingga ada meninggal. Sampai apa? Ujar Sayyidah Aisyah 3 bulan menjelang 4 bulan kadada banyala api di dapur.
Karena kadada nang dimasaki. Kadada nang dimasak untuk dimakan. Lalu bertanya para sahabat ketika itu kepada Sayyidah Aisyah, bagaimana bubuan sampian hidup? Dengan apa bubuan sampian bertahan hidup bersama Rasulullah? Sayyidah Aisyah berkata, kami makan cuma kurma dan banyu putih. Setiap hari. Setiap hari kurma dan banyu putih. Nabi miskin itu bukan karena kada mampu. Nabi itu memilih itu untuk menjadi tauladan panutan bagi kita umat dalam menghadapi kehidupan dunia ini. Kalau Nabi mau sugih, Gunung Uhud yang di Madinah itu bertawar kepada baginda Nabi. Warawadathu al-jibalu syummu min dhahabin an nafsihi fa'araha ayyama syamami. Uhud itu bertawar kepada baginda Nabi untuk jadi emas. Tapi Nabi menolak. Nabi kada mau. Nabi kada mau. Nabi kada menerima itu. Ketika Allah menawari baginda Nabi, ikam hendak jadi Nabi sebagai raja kah? Sebagaimana Sulaiman hendak jadi nabi sekaligus raja kah? Wahai kekasihku Muhammad. Atau ika hendak jadi nabi sebagai hamba biasa? Nabi memilih nabi sekaligus hamba. Bahkan ya Nabi, aku ingin sehari lapar, sehari kenyang. Ketika aku kenyang, aku bersyukur. Ketika aku lapar, aku merasakan bagaimana penderitaan orang-orang yang kesusahan. Dan ini diikuti oleh istri-istri baginda Nabi. Istri-istri baginda Nabi, mereka mengetahui kehidupan bersama Nabi. Memang seperti itu. Dan Nabi pernah memberikan tawaran kepada para istri-istri beliau. In kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha fata'alaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Ujar Tuhan, ya ayyuhan nabi qul li azwajik, wahai kekasihku, katakan kepada istri-istri kamu, in kuntunna turidnal hayatad dunya wa zinataha, jika kalian menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, fata'alain, kemari, ayo aku turuti keinginan kalian, aku turuti kehendak kalian. Hendak perhiasan seapa, ku beri. Hendak baju mewah nang kaya apa aja, ku julungi. Karena ini perintah Tuhan. Hendak emas apa aja, Gunung Uhud berapa ton beratnya, nang panjangnya 6 kilo itu, jadi emas, bersiap jadi emas. Fata'alain umatti'kunna, aku berikan kalian. Tapi wa usarrihkunna sarahan jamila, aku lepaskan kalian, aku ceraikan kalian akan cerai yang elok. Ujar Nabi, apa yang kalian inginkan dari kemewahan dunia aku berikan, tapi kalian aku ceraikan. Ada lagi jadi bini Nabi, tapi sah dunia akhirat. Seluruh bini-bini Nabi memilih tetap bersama Nabi. Tetap hidup bersama Nabi. Dan ini salah satunya tadi. Ada tamu hendak minta makanan. Barataan berkata, kadada kecuali banyu. Mereka kada protes dengan Nabi. Mereka kada sarik lawan Nabi. Mereka ridha hidup bersama Nabi, senang bersama Nabi,
bahagia dengan baginda Nabi. Cukup memandang wajah Nabi akan terasa kenyang. Tapi ketika tamu datang, mereka berkata apa adanya. Tidak ada bersama kami kecuali air semata-mata. Namun binian wah ini kayak apa? Binian wah ini kurang aja jatah belanja, bisa protes. Talambat menjulungi, bisa protes. Bisa sari. Ini bini Nabi kayaknya. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bersabda Nabi kepada para sahabat nang hadir, man yudhifu hadzal lailata, siapa yang menjamu ini tamu hadzal lailah, pada ini malam. Jadi orang bahari itu, orang-orang beriman itu tahu benar kemuliaan tamu. Rasulullah itu sampai betakun setiap tunggal ikungan bini na siapa ada makanan sagan menjamu tamu nina. Karena Nabi mengatakan, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyukrim dhaifah. Siapa beriman dengan Allah dan hari akhir, muliakan tamunya. Muliakan tamunya. Rumah nang kada dimasuki tamu, itu rumah nang kada berkah. Rumah nang kada dimasuki tamu, itu rumah nang kada dimasuki malaikat rahmat. Ada 6 rumah nang malaikat rahmat tu kada masuk ke situ. Jadi jangan sampai rumah kita masuk kategori nang 6 macam ini. Nang pertama, rumah nang di situ ada anjing. Bangunan anjing, malaikat rahmat kada mau masuk. Walaupun anjing penjaga kah, nangapa kah? Bila begaduhan anjing segan kabun, di kabun aja begana, jangan diandak di rumah. Di halaman rumah jangan. Ada nang begaduhan anjing ada kalau andak di kabun. Jangan digaduh di rumah, diandak ditilam juga. Ada anjing nih tuh, anjing nang apa nih tuh, nang ditilam juga. Makanannya aja larang pada makanan manusia. Yang kedua, rumah nang di situ ada patung. La tadkhulul malaikatu baitan fiha kalbun aw suratun. Ada masuk malaikat rahmat nang di rumah itu ada masuk malaikat rahmat akan satu rumah nang di situ ada anjing, ada patung. Kecuali patung itu memainan kekanakan. Memainan kekanakan kada bapak. Mun sagan kekanakan kan, sagan anak kekanakan nih, nang masih halusnya kada juga mainan bubu nikaan ada bapak nih. Amun nang orang tuha bepatungan, malaikat rahmat kada mau masuk ke rumah nitu. Nang ada jin-jin aja nang masuk, patung tu tempat bubuhan jin kada tuju begana di sana. Nih apa, walaupun kisah keindahan seni misalnya, kursi beukir-ukir, patung singa, patung anu,
Malaikat rahmat kada mau masuk. Malaikat rahmat kada mau masuk. Mun malaikat maut mau wae. Mun malaikat rahmatnya nang ada mau masuk. Ya rumah tuh kada tanang tuh. Nang ketiga rumah nang di situ ada tarikus shalah, orang nang meninggalkan sembahyang. Orang nang di rumah situ ada tarikus shalah, nang meninggalkan sembahyang. Bahkan kalaupun rahmat ada dicabut Tuhan. Bila ada nang kada penyembahyang nito. Sembahyang ini kada main, kada gampang-gampang. 70 sahabat Nabi berfatwa orang nang kada sembahyang tu murtad. Tu mazhab 70 sahabat dalam kitab Al-Kabair karangan Imam Az-Zahabi. Kalau mazhab Syafi'i itu orang kada sembahyang itu dirinciakan oleh Imam Syafi'i. Namun hadnya tetap bila kada sembahyang tetap dibunuh. Nah, tapi ada rinciannya. Bila inya kada sembahyang, marga kulir. Disuruh tobat, tetap kada mau sembahyang, dibunuh. Tapi nya marga kulir saja. Nah, jadi dibunuh sebagai hukumannya. Karena disuruh sembahyang tetap kada mau, disuruh tobat tetap kada mau, tetap kulir sembahyang, dibunuh. Namun tetap dianggap orang Islam. Tetap diperlakukan sebagaimana orang Islam. Artinya dimandiakan, dikafani, disembahyangakan, dipatak di kuburan kaum muslimin. Tapi bila ada orang nang kada sembahyang, disuruh sembahyang, ujarnya kada wajib sembahyang. Betamatnya sembahyang. Kan kada wajib kalau orang nang betamat sembahyang tu tamat sudah aku sembahyang dia, kada wajib. Nah, itu dibunuh dan dianggap keluar dari golongan kaum muslimin. Nya murtad karena menganggap sembahyang kada wajib. Maka kada boleh disembahyangakan, haram hukumnya menyembahyangakan orang nita, dan kada boleh dipatak di kuburan muslimin. Karena wakafnya untuk muslimin, kada bolehnya dipatak di situ. Kuburan di kuburan Cina aja kah? Atau di manakah dikuburakan? Jangan di kuburan kaum muslimin. Itu yang ke tiga, iyalah 4. Yang kelima, rumah nang di situ 4 ke 3. Yang keempat, rumah yang di situ ada az-zani, penzina. Rumah yang di situ terjadi perzinahan. Malaikat rahmat kada mau juga masuk. Malaikat rahmat kada mau juga. Apalagi penzinanya ada di situ. Bekasnya aja gin. Bekasnya aja ada, bekasnya ada. Misalnya rumah tuh ada yang jual murah. Harus dicari juga kenapa mati rumah ini dijual murah nih. Oh, ternyata bekas pelacur, bekas orang nakal di situ. Jangan satu tukari situ. Karena udara nang ada di dalam rumah itu sangat berpengaruh daripada bekas penghuninya itu. Ada seorang santri, seorang murid, dia buli kampung, lalu begitu hendak kembali ke rumah gurunya, di tengah jalan, inya kemalaman. Lalu ada rumah di situ, inya menginap. Nah, menginap di situ, tiba-tiba pikirannya nang timbul hendak berzina.
hendak berzina. Lalu esok harinya menyambung perjalanan, melanjutkan perjalanan sampai ke rumah gurunya, ngaran punya guru bekisahainya hatinya nih. Kade suatu pikir hendak berzina, malam tadi guru ulun tak pikir hendak berzina, membayangkan berzina ini. Ujar gurunya, "Ika malam tadi bermalam di mana?" Dikisahan di situ. Nah, di situ dulunya rumah penzina. Jadi hati-hati kita, hati-hati. Jangan asi murahnya aja. Asi murahnya aja. Yang kelima, ya kah? Di situ, di tempat itu, sering makan basi. Karena orangnya pamalar. Hakun nasi basi, hakun nasi bakulat, hakun nasi artinya bebuangan, nang penting jangan diberiakan ke orang. Menyamani orang. Hati-hati juga. Nabi Yakub itu dalam satu tafsir, kenapa Allah memberi sidin ujian yang begitu berat, tapi sah dengan Nabi Yusuf, karena sidin suatu ketika sidin bersama anak-anak sidin membakar kambing. Lalu kambing bakar ini kan berbau aroma nih, kambing bakar. Aromanya itu dibawa angin sampai ke jiran tetangga. Akhirnya napa? Kaciuman. Di antara nang mencium tu ada orang miskin, besi anak yatim. Lalu nang anak tu menangis kehendakan kambing bakar juga. Kehendakan kambing bakar. Akhirnya nang mama itu menangis karena kada kawa manulusakan kehendak si anak. Kada kawa manulusakan kehendak si anak. Menangis nang mama tu melihat anaknya sadih mama tu. Akhirnya apa? Ujar ulama tafsir, Allah mauji Nabi Yakub dengan dipisah dengan anak kesayangan sidin Nabi Yusuf. Kenapa? Karena Nabi Yakub telah membuat sedih juga seorang ibu dengan anaknya. Seorang ibu jadi sedih sebab anaknya hendak makan daging kambing bakar. Kada kawa menukarakan orang miskin. Maka Nabi Yakub pun dibikin sedih oleh Allah dengan sebab anak sidin Nabi Yusuf. Tapi sah. Sampai daripada Nabi Yakub ini menangis benar. Menangis karena kesedihan tapi sah Nabi Yusuf. Wabiyadzat aynah minal huzni. Surah Yusuf tuh. Wabiyadzat aynahu minal huzni. Jadi putih mata Nabi Yakub. Karena banyaknya menangis, jadi putih mata Nabi Yakub karena kesedihan. Buta mata Nabi Yakub. Karena menangis Nabi Yakub, tapi sah lawan anak sidin Nabi Yusuf. Jadi buta Nabi Yakub. Jadi kita nih, ada apa-apa di rumah kita, sesuatu hal yang kada kita inginkan, mungkin kita periksa diri nih, mungkin kita nang ini ada menyediakan orang, menyediakan jiran tetangga kita. Nabi sudah memberikan kepada kita, bila manggangan banyaki kuahnya je Nabi. Bila manggangan banyaki kuahnya barang. Paling tidak nih itu barang dibagiakan. Mun kada kawa lawan iwak-iwaknya, lawan anu-anunya, gang kuahnya barang dibagiakan ada. Tara saya sedikit seorang. Jangan
tahu seorang aja nyaman, kayak apakah jiran tetangga, kayak apakah orang, jangan kayak itu. Apalagi nang makanan nih saut basi, pamalar bener orangnya tuh. Malaikat rahmat berjauh dari rumah nih tuh. Malaikat rahmat berjauh daripada rumah nang di situ rancak makanan basi nih tuh. Nah, nang keenam, rumah itu akan dijauhi malaikat rahmat kalau rumah itu kada dimasuki tamu. Kada dimasuki tamu. Jadi kalau kita kada ada tamu, jangan himung. Asik kada ada tamu, kada rapai duitku. Orang bayar itu senang bila ada tamu. Karena tamu itu bila masuk ke rumah, itu membawa rahmat. Kan? Tamu tuh bila masuk ke rumah membawa rahmat. Dan nang didatanginya rezekinya juga. Ada rezeki kita kada berkurang. Inya datang mengambil rezekinya juga. Inya membawa rahmat. Dan inya memakan rezekinya juga. Karena bila inya keluar, inya babawaan. Nah, apa babawaan? Babawaan dosa tuan rumah. Babawaan dosa tuan rumah. Ada untunglah tuan rumah ya. Datang si tamu membawa rahmat. Nang dimakannya rezeki si tamu itu juga. Kemudian bila inya bulek, dosa kita dibawanya. Artinya dosa kita tuh keluar juga seiring keluarnya si tamu. Apalagi ujar ulama mengambil daripada hadis baginda Nabi bahwa makanan yang disurung kepada tamu itu kada dihisap. Tsumma latus'alunna yawma idzin 'anin na'im. Kalian akan ditanya pada hari kiamat tentang nikmat. Seluruh nikmat nang kita makan, nang kita minum, nang kita pakai. Itu nikmat akan ditanya Tuhan. Akan ditakuni. Akan diminta pertanggungjawaban. Ada hitungannya nikmat nang kita dapatin hari kiamat di dunia nih, ada hitungannya hari kiamat. Nah, apabila tamu tuh datang, kita surungi makanan nang ada. Napa nang disurung tamu itu caka istilah ini bibas pulsa. Kada ada hitungan. Kada ada hitungannya. Jadi bila hendak makan tuh, kada behi hitungan, kada ada hisap hari kiamat. Kada ada hisap hari kiamat. Itu antara dua, kita menerima tamu atau kita menjadi tamu. Kita menerima tamu atau kita menjadi tamu. Jadi hari-hari bilang ke orang sagijan dihisap. Atau hari-hari menerima tamu. Tamu tuh orang luar, kita bawai ke rumah makanan. Dia seikung ha. Seperti Nabi Ibrahim, sidin saben hari sidin mencari tamu nang mangawani sidin makan. Sampai berjalan sadua pal. Ya suatu ketika sidin bertamu seorang tuha. Dibawa sidin bertamu ke rumah sidin sekira mangawani sidin makan. Ujar seorang tuha, artinya hakun benar orang tuha nih. Pandir sekalinya seorang tuha itu majusi. Agamanya menyembah api. Jadi Nabi Ibrahim ada jadi aku menjamu ikam kecuali ikam be Islam. Jama majusi para iroi. Dah aku majusi be Islamnya. Ada jadi. Lalu Allah Ta'ala berwahyu kepada Nabi Ibrahim. Oh Ibrahim, ujar Tuhan. Ikam menjamu inya saikung haja. Sakali aja menjamu si majusi itu mudah kawalah. Menjamu sakali aja ninya, memberi makan sakali aja nya. Kada kawaikam karenanya majusi. Aku ja Allah Ta'ala mulai lahir sampainya berumur 70 tahun, ku beri makaninya, ku beri rezekinya.
kada aku keberatan karenanya kada menyembah dia aku. Tatap hanya ku beri makani, ku beri rezeki. Ditagur Tuhan. Akhirnya Nabi Ibrahim kembali menyasah seorang tuh cari dapat. Akhirnya Nabi Ibrahim kita rumahan makanan. Jadi dia si tamu tadi kenapa ikam berubah drastisnya kayak ini nih. Asal ikam mau usir dia kok kali jadi membawa dia aku makanan. Lalu ujar Nabi Ibrahim aku ditagur Allah Tuhanku. Kisahkan Nabi Ibrahim. Ujar si Majusi nangka itukah Allah lawan diaku. Baiknya Allah lawan diaku. 70 tahun aku menyembah api. Tatap inya beri rezeki aku. Tatap inya sayang lawan diaku. Tatap inya memperhatikan aku. Menangka itu wahai Ibrahim. Ajarkan aku kayak apa masuk Islam. Nah akhirnya si Majusi itu masuk Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa anna Ibrahim Rasulullah. Jadi tamu itu penting juga. Jadi bila rumah nang kada ada tamu, itu rumah nang kada berkah. Nang kada berkah. Berarti baik aja pian baacaraan, apalagi bemaulitan di rumah nih tuh. Mau undang orang, itu jadi tamu pian toh. Apalagi di rumah tuh baca maulid, itu mau undang Rasulullah nang datang. Mau undang Rasulullah nang datang. Jadi kalau kita bermaulidan di rumah kita, membaca maulid di rumah kita, itu kita mau undang Rasulullah untuk datang ke rumah kita. Rasulullah itu akan datang ke setiap tempat nang di situ dibacakan maulid sidin. Nang di situ dibacakan maulid sidin. Ujar siapa? Almar'u ma'aman ahabba. Itu hadis dalilnya itu. Seseorang bersama orang yang dia cinta. Itu hadis Nabi ini tuh. Ketika kita berkumpul di satu tempat, di rumah kah? Kita berkumpul membaca maulid Nabi karena cinta lawan Nabi. Nabi bersama kita. Karena kita berkumpul di tempat itu untuk bersalawat, memuji Nabi, membaca maulid, mengagungkan Nabi. Nabi bersama orang yang cinta lawan sidin. Itu dalilnya sudah ada mencari macam-macam lagi. Almar'u ma'aman ahabba. Jelas keadaan itu. Itu hadis itu. Jadi baik wajibian mengadakan maulid di rumah itu. Nyata mau undang orang untuk menghadirakan Rasulullah di rumah seorang. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi 6 rumah ini nah, kategori 6 rumah ini nah, jangan sampai rumah kita itu termasuk nang salah satunya ini nah. Bila salah satunya apalagi ke 6-6-nya ada bala rumah itu. Ke 6-6-nya ada anjing ada, patung ada, makanan bebesian terus. Inya bezina, inya kada sembahyang. Tamu beacaraan kada suhaju di rumahnya. Bah, rumah tuh rumah hantu ini tuh. Rumah kada beacaraan suah. Jangan kada bermaulidan. Bulan maulid kan jangan kada bermaulidan rumah tuh. Kada kawa banyak orang, sedikit orang. Kada kawa mau undang orang. Kumpulakan keluarga nang kawa baca seorang bakal katulan. Bahasa sakitan baca. Kuciak juga kayak apa kah bunyinya. Faqala rajulun minal ansar, berkata seseorang daripada kaum Ansar, ujar Nabi, siapa nang menjamu tamu malam ini mengganti dia aku? Ujar seseorang laki-laki, ana ya Rasulullah, ulun Nabi menjamu si tamu tadi. Pantalaqa bila rahlihi faqala limraati akrimi dhaifa Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Maka pergi si laki-laki tadi maka pergilah si laki-laki daripada Ansar ini dengan si laki-laki yang kesusahan tadi kepada kendaraannya, dibawanya ke rumahnya. Faqala limra'atih, berkata si Ansar tadi bagi bininya, akrimi dhaifa Rasulillah, mulia akan tamu baginda Nabi. Ini pandangan sahabat ini luar biasa. Ini kan memandang tamu kita, tapi tamunya Rasulullah. Daripada cintanya lawan Nabi, nang dipandangnya ini Rasulullah, tamunya Rasulullah. Dimuliakannya benar. Ketika Nabi hendak menjamu orang, ketika Nabi hendak menjamu tamu sidin, kadada makanan, jadi Nabi siapa kau menjamu tamu nih? Ujar si Ansar ulun Nabi ay. Bunya ke rumah, wahai biniku, mulia akan tamunya Rasulullah. Lalu ujar si laki-laki tadi, hal indaki syai', adakah di sisi ikam sesuatu? Faqalat, berkata nang bini, la kadada wahai laki kuai. Illa quta subyani, kecuali makanan segan kakanakan. Qala, berkata si nang laki, allilihim bisyai. Artinya bikin alasan kamu akan mereka dan sesuatu. Artinya ulah alasan nang apakah? Sibukakan kakanakannya nang bermainan nang apa kayaknya. Sekiranya kada menggenang makanan dahulu. Wa idza aradul asya, bila kakanakan hendak makan malam, panawwimihim, guringakan mereka. Bekisah nang apakah? Nyanyiakan nang apakah? Sekira kakanakan hakun guring. Wa idza dakhala dhaifuna, bila masuk tamu kita tadi, fa'atfi siraj, pajahi lampu. Wa arihi anna na'kulu, perlihatkan kepada tamu kita umpat makan juga. Padahal kada makan kicap-kicap wara. Faqa'adu, maka dudukan. Malam itu dudukan. Tamunya masuk, tuan rumahnya menghadapi, lampu dipajahi, umpat duduk juga. Wa akala dhaif, si tamu makan. Wa bata tawiyaini, dua laki bini itu guring dalam keadaan lapar berdua. Falamma asbaha, maka manakala berpagi-pagi, tamunya bulik sudah. Ghada 'alan nabi, berangkat nang laki menghadap Nabi. Faqala, maka berkata Nabi, belum bepandir sinang laki-laki nang menjamu tamu tadi. Laqad ajiballahu min sani'ikuma, Allah reda dengan perbuatan kalian berdua. Bidzaifikuma al-lailata, Allah reda dengan perbuatan kalian berdua, dengan tamu kalian berdua malam tadi Nabi. Allah reda, Allah senang benar. Kayak apa buhan nikam ni menjamu tamu, anak diguringakan. Saurang kisahnya makan, lampu dipajahi. Saurang kisahnya makan ketika tamu makan. Sekira tamu kada merasa ngalih. Sangkaan tuan rumah makan aja juga. Padahal kada denang dimakan. Si tamu guring dalam keadaan kenyang, tuan rumah guring dalam keadaan balapar berdua. Nah ini isar ngarannya mengutamakan orang lain. Kenapa? Karena Rasulullah. Karena tamunya Rasulullah. Nang dipandang bukan tamu seorang. Ini tamunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Nah inilah makam para sahabat. Makam para sahabat itu tinggi bukan karena banyak beribadat. Bukan karena banyak beramal, bukan karena banyak berwirid, tapi bubuhan sahabat itu, mereka itu memperoleh makam yang tinggi karena cinta yang kuat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cinta yang kuat lawan baginda Nabi. Sampai-sampai apapun
apapun mereka kaitkan dengan baginda Nabi. Apapun, sampai tamu aja nang dipandang bukan tamu mereka, tapi tamunya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kayak itu juga nih pelajaran bagi kita. Pelajaran bagi kita. Kalau kita hendak memperoleh martabat yang tinggi di sisi Allah, kalau kita hendak memperoleh kedudukan yang mulia di sisi Allah, salah satu jalannya adalah jalan yang disebut jalan nur. Jalan nur. Ujar Guru Bangil, jalan nur ini jalan yang paling nyaman. Jalan yang paling nyaman. Banyak orang jadi wali-wali itu melalui jalan nur ini. Jalan nur itu apa? Amalannya tiga, ujar Guru sekumpul. Yang pertama, banyaki salawat. Yang kedua, kuati mahabbah dengan baginda Nabi. Yang ketiga, musyahadah lawan Nabi. 3 amalan nih orang yang jalan nur nih. Muntungnya banyak bersalawat, ya siang 1000, malam 1000 banyak sudah nih toh. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sekira nih tak tanam di hati nama baginda Nabi, tak ukir di hati nama baginda Nabi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Tumuntung banyaki salawat. Nanang kedua, kuati mahabbah. Kuati cinta lawan Nabi. Dalam cinta itu ada rindu kepada orang yang dicinta. Ketika kita bersair memuji Nabi, rasa akan kerinduan kita lawan Nabi. Rasa akan begitu betapa cintanya Nabi lawan kita. Rasa akan betapa sayangnya Nabi lawan kita. Sehingga hati kita juga akan rindu lawan Nabi, akan cinta lawan Nabi, menggenang lawan Nabi. Jangan bergaya waktu membaca maulid, jangan bergaya waktu bersair memuji baginda Nabi. Kuatakan cinta lawan Nabi, kuatakan rindu lawan Nabi. Nah, yang ketiga, musyahadah. Musyahadah itu apa? Rasa akan bahwa apa yang kita gawi ini, karena ujar Guru, musyahadah itu idrakus syai bidzauq, memperdapati sesuatu dengan rasa. Rasa akan, itu musyahadah. Rasa akan bahwa apa yang kita gawi ini samuaan berkah Nabi. Kita kawan baca Quran, berkah Nabi. Kita kawa bersalawat, berkah Nabi. Kita kawa ke majelis ilmu, berkah Nabi. Kita kawa sembahyang, berkah Nabi. Kita kawa melihat, berkah Nabi. Kita kawa mendengar, berkah Nabi. Kita kawa bebecaan, muntung berucap, muntung bepandir, berkah Nabi. Bahkan adanya kita berkah Nabi. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtul aflaq. Cakanya kada engkau wahai Muhammad, kada akan kuciptakan alam semesta. Nah, mun kawan yang 3 macam to. Mun kawan yang 3 macam to. Ujub kada ada lagi di hati nang ini. Sombong, riya, samuan penyakit batin kada ada lagi. Karena nang adanya kisah Nabi. Bila kawan itu, ya jadi wali itu, hati bersih. Penyakit batin hilangan. Nang timbul ada penyakit ujub, riya, sombong, karena kita tak pandang diri kita. Tak pandang diri. Nang sembahyang aku, nang mengaji Quran aku, nang membaca zikir aku, nang taat aku, semuaan aku, tak pandang aku. Akhirnya aku ini mengambang,
Asal ujub mengambang jadi sombong. Orang sombong itu musuh Allah karena tarabuti sifat nang khusus bagi Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Jadi 3 amalannya amun kawa, mudahan kawa kita aina. Nah, banyak salawat, nang kedua kuatkan mahabbah lawan Nabi, nang ketiga musyahadah. Artinya rasa akan semua anang kita gawi daripada amal kebajikan nang ini berkat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bun sahabat kada lagi mandang kisah mulai tamu haja tamu Rasulullah. Kada lagi kita pandang tamuku, kada ada kisah aku ya lah. Ada yang kita baca di mana sahabat amalan macam-macam, Quran 10 hatam sehari, sembahyang 1000 rakaat, adalah sahabat. Ada sahabat nang amalan nang anu itu. Mereka tuh karena selalu bersama Nabi, akhirnya istighraq dengan Nabi, tenggelam lawan Nabi. Apapun nang dilihat Nabi. Tamu datang ke rumah, tamunya Nabi, lain tamu aku. Kan ada kisah aku di situ. Wallahu a'lam. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah majelis zikir Riyadhul Muhibbin ini sudah berjalan 7 tahun. Insyaallah syukuran kita dengan majelis ini akan dimulai rangkaian syukuran, bukan ulang tahun. Rangkaian syukuran majelis ini dimulai malam Kamis. Malam Kamis akan datang. Jadi malam Kamis ini dimulai rangkaian syukur. Insyaallah acaranya 4 kali. Malam Kamis, hari Jumat, malam Ahad, dan hari Ahad. Jadi insyaallah malam Kamis ini akan kita ijazahkan Ratibul Haddad dan sholawat daripada Al-Habib Ali Al-Habsyi yang insyaallah itu akan menguatkan musyahadah kita kepada baginda Nabi. Karena di situ ada kalimat sholatan tumiddu biha jismi min jismi. Ya Allah, bersalawatlah engkau kepada baginda Nabi akan sebagai salawat yang engkau berikan madat berkah jismi min jismi. Engkau berkahi jasmaniku min jismihi dari jasmani baginda Nabi. Wa qalbi min qalbi, hatiku dapat berkah daripada hatinya baginda Nabi. Wa ruhi min ruhi, ruhku dapat berkah daripada ruhnya baginda Nabi. Wa amali min amali, amalku dapat berkah, dapat madat daripada amalnya baginda Nabi. Wa sirri min sirri, wa ilmi min ilmi. Jadi kita semua kita serahkan sampai ilmu kita, amal kita, sir kita, semuaan itu datang berkah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu salawat itu sampai-sampai kaum arifin banyak nang kadawani membaca nang itu. Tapi ujar Habib Anis baca aja dengan niat mutabaah ma'ikut dengan Habib Ali Al-Habsyi. Jadi kita tawas kita bukan kita, tapi aku membaca ini walaupun kada cucuk lawan hatiku, kada sesuai lawan ahwalku, tapi aku umpat daripada Habib Ali Al-Habsyi. Mudahan berkat sidin kayaknya kita merasakan apa yang dirasakan oleh sidin juga. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad bil lisanil jami'ah fil hadratil wasi'ah salatan tumiddu biha jismi min jismi wa qalbi min qalbi wa ruhi min ruhi wa sirri min sirri wa ilmi min ilmi wa amali min amali wa khuluqi min khuluqi wa niyyati min niyyati. Sampai niat kita aja kita nisbahkan kepada niat baginda Nabi. Wa wijhati min wijhati wa qasdi min qasdi. Bahkan tujuan kita apa? Kita nisbahkan
kepada tujuan baginda Nabi. Kita kada punya tujuan, kita umpat tujuan Nabi aja, kasat Nabi aja, niat Nabi aja apa. Ulun dapat ijazah itu daripada guru sekumpul waktu di Martapura. Jadi itu bagus dibaca untuk menguatkan batin agar paling tidak kita merasakan tadi musyahadah lawan baginda Nabi. Sedikit demi sedikit mudahan kita diberi Tuhan rasa sebagaimana yang dirasakan para aulia Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaallah itu masalah biaya dana itu dari majelis. Jadi malam Kamis ini majelis insyaallah menyiapkan roti 1000 biji. Nah, adapun hari Jumat dalail itu akan diijazahkan dalail dan burdah sekaligus maulid azab dan diba. Kenapa kita ijazahkan diba? Karena dikatakan oleh kaum arifin ketika dibacakan maulid, wabil khusus maulid diba, maka roh Nabi itu akan hadir mulai awal sampai akhir. Ya jelas orang baca maulid itu mengundang Nabi. Biasanya Nabi itu jar kaum arifin bila dibacakan maulid itu hadir biasanya waktu asyarakal. Nah tapi ketika dibaca maka akan hadir Nabi itu mulai awal sampai akhirnya. Nah jadi insyaallah hari Jumat itu kita membaca burdah, dalail dan syair-syair daripada maulid diba. Dan insyaallah dibacakan sanad ijazahnya juga. Dan insyaallah hari Jumat itu majelis akan menyiapkan 1000 nasi bungkus. 1000 nasi bungkus. Kemudian malam Ahad kita kembali syukuran juga. Syukuran itu malam Ahad itu akan disiapkan 1000 roti juga. Nah, kemudian pagi Ahad zikiran itu kembali kita bersyukur atas berjalannya ini majlis 7 tahun akan disiapkan 3000 roti. 3000 roti. Dan dananya insyaallah sudah disiapkan dari majelis. Kita ada beintaan orang kalau kena, tapi bila hendak membantu kami terima aja. Tapi kalau ada orang mengatasnamakan majelis beintaan dengan syukuran majelis beintaan bagi amplop ke rumah kada ada. Majelis kada pernah beintaan ke rumah-rumah mengambil duit gitu. Fa ya ayyuhar rajul min syafa'atan sallallahu alaihi wasallam taslima al-fatihah.